Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлесе те тупӑш илме пулать. Ҫакна Тӑвай районӗнче пурӑнакан Сергей Илларионов ҫирӗплетет. Пӗрремӗш утӑмсене тума вара патшалӑх пулӑшнӑ ӑна. Ҫемье ферми программӑна хутшӑнса ӗне ферми уҫнӑ вӑл. Кунта паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулса курчӗ. Паянхи куна Сергей Илларионов хресчен ферма хуҫалӑхӗнче 500 пуҫа яхӑн мӑйракаллӑ шултра выльӑх тытаҫҫӗ. Ҫав шутра виҫҫӗраллӑшӗ сӑваканни шутне кӗрет. Кунта пӗр ӗне пуҫне 3033 килограмма яхӑн сӗт суса илеҫҫӗ. Ҫакӑнтан Шупашкарти молокоматсене тутлӑ та паха сӗт ҫитет. Ҫӗнӗ йышши техника хатӗрӗ сӗте тӳрех машина ҫинче вырнаҫнӑ савӑтсем ҫине куҫарать. Паха оборудовани ӗҫе те ҫӑмӑллатать, вӑхӑт та сая каймасть. Паянхи кун шур халатпа, ҫавӑн пек бахилӑсемпе мӗнле фермӑсем, мӗнле пурнӑҫ карӗ? Лайӑх. Каймалла. Ҫавӑнпа та ҫавӑнпа хулана паянхисем пулатпӑр. Самый настоящий сӗт. Пирӗн горожансем савӑнаҫ. Главное ведь пирӗн мӗскер, что пирӗн наци пултӑр пирӗн сывӑ. Тӗрӗсе ачасем пирӗн сывӑ пулччӑр. А так паянхи кун пирӗн, мӗнле калас, уже пысӑк поколенине, хула халӑхне уже ӑнлантарма йывӑр, что ку пирӗн чӑнах та фермӑран тесе, чӑнах та кӑна пирӗн буренкӑпа тесе уже ӑнлантарма йывӑр. А малалла уже ҫамрӑксем вообще ӑнланмасть натуральностьне, ҫавӑнпа пирӗн ӗҫлемелле те ӗҫлемелле хӑвӑртрах. Сергей Илларионов субсиди илсе кивӗ витесене юсаса ҫӗнетнӗ. Унта икҫӗре яхӑн пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх, тепӗр икӗ витене вара тӗппипех ҫӗнӗрен тунӑ. Вӗсенче 400 пуҫ ӗне вырнаҫать. Михаил Игнатьев фермӑра вӑй хуракансен шалӑвӗпе те кӑсӑкланчӗ. Укҫине илетӗр-и? Премиальный параҫҫӗ? Пахалӑхне пӑхса. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев фермӑра ҫитменлӗхсене те тупса палӑртрӗ. Выльӑх апачӗ таса пулмалла, унсӑрӑн ӗнесем чирлеме пултараҫҫӗ, тӗрлӗ инфекци аталанать терӗ. Выльӑх-чӗрлӗхсене илсе килнӗ Саратов облаҫӗнчен, ытти регионсенчен илсе килесшӗн, мӗншӗн тесессӗн ӑратлӑ выльӑха ҫитӗнтермелле, усрамалла, сӗт сӑвӑмне ӳстермелле. Хӑйӗн сӗтне паянхи кун автоматсем урлӑ тӳрремӗнех сутӑнать, хӑй сӗтне туса илет, хула ҫыннисене сутать автоматсем урлӑ. Ку питӗ лайӑх япала, ун пирки эпир нумай калаҫнӑ, питӗ лайӑх тӗслӗх, шанса тӑратпӑр. Малалла унӑн ӗҫӗсем тӗрӗс-тӗкел пулса, хӑйӗн экономикине аталантарса, таса тупӑш илсе, хӑй те савӑнасса. Сергей Илларионовӑн ӗне ферми хута кайнӑ хыҫҫӑн ял халӑхӗ валли ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тупӑннӑ. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Тӑвай районӗн тӗп больницине те ҫитсе курчӗ, кунти лару-тӑрупа паллашрӗ. Ялти больницӑсене юсаса ҫӗнетес программӑпа унӑн сӑн-сӑпатне тӗлӗнмелле чаплӑ енне улӑштарнӑ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова ялти сыватмӑшсене малашне тимлӗх уйӑратпӑр терӗ. Хальлӗхе пирӗн тӗп тӗллев больницӑсене диспансеризаци ирттересси тесе пӗлтерчӗ. Сывлӑх пирӗн пӗрремӗш вырӑнта пулмалла терӗ. Ҫавӑн пекех ӗҫлӗ лару-тӑрура республика Пуҫлӑхӗпе влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансем Тӑвай районӗнчи 2013 ҫулӑн социаллӑ экономика аталанӑвне сӳтсе яврӗҫ, малашнехи ӗҫсем пирки калаҫрӗҫ. Граждансем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене республика Пуҫлӑхне тӳрремӗнех пачӗҫ. Кунта чӑваш чӗлхи шӑпи пирки чунтан пӑшӑрханакансем те пулчӗҫ. Чӑваш чӗлхи паян пӗтсе пымасть. Пирӗн чӑваш халӑх пуянлӑхне малалла анлатса, пуянлатса пымалла. Мӗншӗн тесессӗн вӑл чӑваш халӑхӗн пуянлӑхӗ. Ҫавӑнпа та эпир интернетра та хамӑр нормативлӑ документсене веҫех чӑвашла куҫарса халӑх патне илсе ҫитеретпӗр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов.